kondenza umanyophe zandaphinda hayi zake ndanikelwa kwankazana Nkosi ke kufowuniwe kodwa mfundini cela usiphathele ipads eziphi soft and free ombi regular into thetha manje kalozisi waka ayachaza ke zazifunayo ndidibanise iplastic ziye endlini ndithe sendilapha endlini ndiqonda uba abantwana mabothuleke izinto ndiyisetileke le plastic ndiyibeke bucala leni yale yapha endlini encinci kwakumchamo nje okhawulezileyo bathi nako umchamo undiphethe manje ndibe ndichama apha ecaleni ndithe mandisachama ecaleni xaba iintombi zam zisaphinde zithatha iiplastik azikapheli emotweni abantwana yeyi into erhalela kayo ibe khona emtshatweni iphinde ingarhaleleki ngelinye ixesha ingahle ke niphole nodwa nowakwakho ndithi kansithi xa ndigqiba ungena emotweni ipela le plastic abantwana bathelezwa ngeziplastic hayi ndaquma manje ndiyozingenza phaa endlini ndangena ndawuthi nankuya usakhulula umama ekhaya erumini ndathi Milani le mntanam iplastic ayavakala uphuma apha emlonyeni uba yikabani ndayithi hlwiphu ndayifaka emotweni ndathi ndilapha emotweni kwathi xibili ndathi lo mfazi bezawuthi ndisebenzisa kade oregular kade ndiquma ndizawuthi ekabani Thixo inazo neenyama zeenkomo sitye kwanyama nkomo apha endlini tyhini ndathi sendifikile kwankazana ndathi bazondifaka engxakini nantsi hayi sosiyibamba mqala ufuna umbalisela hayi ngoku uba ndithunyiwe kwankazana ndiqala kwankazana apho ke uba iplastic ndizothule zonke ndinokwazi uphinde ndiphinde ndithi mfondini ndibhenyenze umanyophe apha sapha laa plastic